Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 26 Fevriye. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Lofis Prezidan in anons lapwentman Josie Ita Michaud-Payet konman Mer lavil Victoria. Minis pour Lanvironnman in dir ki depo karbiran lo zil Assomption pa pou afekte Aldabra, e Minis pour Finans, li, in dir ki antreprener dan sa proze lo sa zil pa'n eksprim okenn konsern negativ osize proze lagrandisman baz gard lakot lo zil Assomption. Kondisyon pour permet lakonpannyen Starlink antre dan biznes internet isi pour fer desann pri sa servis, ti pwen prensipal ki ti ganny diskite dan Lasanble Nasyonal lo bidze Lotorite Regilatwar Kominikasyon. Touzour dan bilten, i annan propozisyon pour entrodwir en lalwa ki a fasilit akse bann dimoun ki servi wheelchair. Lions Club Seychelles, akonpannyen par Gouverner Distrik Lions Club ki reprezant Kenya, Letiopi ek Sesel, in rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Sebastien Pillay. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Lofis Prezidan in anons lapwentman Josie Ita Michaud-Payet konman Mer lavil Victoria. Madanm Michaud-Payet i annan plis ki 40 an leksperyans dan kominikasyon, relasyon piblik e langazman kominoter. In okip bann pozisyon senior avek SBC, Air Seychelles, Minister Lasante e lakonpannyen SEYPEC. I fondater Lasosyasyon Konsern Kanser e in osi Vis Chairman Sapit Sesel dan rezo bann dirizan madanm Afriken. En kominike sorti kot State House i dir ki i pou siport devlopman e promosyon kapital e ranforsi langazman kominoter. E dan News Extra taler 9 er lo SBC 2, pou annan en interview ki nou ti fer yer avek Chairman Lasosyasyon bann MNA distrik ki baliz avek lavil, Bernard Georges, ki eksplik bann prosedir ki zot in servi pour anvoy non bann finalis ki ti'n fer laplikasyon pour post Mer lavil kot Prezidan. Responsab trwa antite gouvernman in zwenn ansanm dan en konferans lapres bomaten pour eklersi bann spekilasyon ki pe kontinyen lo proze baz gard lakot Sesel lo zil Assomption. Sa ti Mazor Zeneral Michael Rosette, ki Sef Lafors Defans Sesel, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, e Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Marie-May Jeremie. Zot in reitere ki baz gard lakot Assomption i reste propriyete gard lakot Sesel ki pou osi zer zil, ki pou osi zer li, pardon. Zot in osi adres size menas polisyon fas a lagrandisman depo karbiran lo sa zil e osi reaksyon bann envestiser dan proze lotel Assomption fas a lagrandisman sa baz gard lakot laba. Definitivman, letan nou dan sa korperasyon avek bann pei, i annan serten lekipman ki zot donn nou, parler si zot annan zot teknisyen ki vini, i pou prezan laba pour advise nou oubyen fer bann reparasyon teknik. Me i pa pou form parti nou bann dimoun ki pe prepozisyonnen lo zil pour mann sa stasyon e pour ansarz okenn loperasyon. Zot pou la, konman swa bann advisor oubyen teknik ki vini, ki donn nou en advice epi i ale, oubyen i vini, repar lekipman, i ale. E nou annan plizyer, nou napa zis Endyen Sesel, i annan bann lezot advisor militer, i annan Franse, i annan bann lezot Angle ki i annan i baze dan en regional center isi, ki baze isi Sesel ozordi. Ler nou pe koz stokaz ek distribisyon fuel, nou konnen ki i toultan annan risk pour polisyon. Ki bann mezir ki zot pe pran ki pour pa ariv polisyon, petet sa fasilite i pou lo later, i pou lo lanmer, e sirtou osi lefe ki o bor Aldabra, eski i annan konsern? An term bann mezir prekosyon ki pou ganny pran, parey lo okenn lezot zil ki letan i annan bann fasilite kot zot store fuel. E sa i aplikab osi pour Mahé ek bann zil dan Inner Islands osi. I annan bann mezir, bann standar ki ganny egzize, ki pou bezwen ganny followed. E sa osi pa pou en leksepsyon. E sa fasilite ki Mazor Zeneral i pe koz lo la, i pou definitivman lo zil, i pa pou enn ki pou lo lanmer. E sa i pou ganny fer akoz i deza annan en pe fuel ki pe ganny stored on the island pour kapab deservi bann fasilite ki deza la. I deza annan bann landrwa kot dimoun ti pe reste, parey Mazor Zeneral in eksplike. E alor, bann mezir pou bezwen al anliny avek lakantite ki zot pou pe vin anmennen lo zil pour stoke. Kan egzakteman ki Gard Lakot pe prevwar pour demar sa proze pour agrandi sa baz Gard Lakot Assomption? Nou deza annan serten fasilite, pour le moman nou napa prezans zonm laba. Me tre byento nou ava fer en lanons, mon pe dir ou byento, i dan lespas de trwa semenn, nou pou konmans annan prezans zonm laba. E bato li menm ek avyon, ler i annan nesesite, nou pou prepozisyonn li laba. Me bann, parey Minis Jeremie in fer sorti pli boner, bann fasilite kot pou annan bann nouvo konstriksyon, sa i dan bann faz kot nou bezwen konmans fer bann preparasyon, bann travay preparatwar, kot ou bezwen design bann plan, get tou bann lezot keksoz ki vin avek, ganny tou bann aprouvasyon. Menm si nou militer, nou pa bezwen sa bann aprouvasyon, me selman an vi ki Assomption i dan en landrwa ki tre sansib, nou pou fer tou bann prosedir e nou ava, ler ki tou sa i fini, nou ava kapab dir kan pou pe konmanse bann travay lo la. Nou konnen ki letan i annan prezans militer dan en landrwa, menm parey Sesel, parey lo Mahé, basically, toultan i annan bann training militer ki ganny fer. Eski lo Assomption, a okenn moman, zot pou pe fer bann training, ouswa menm lo lanmer, ki annan bann training militer ki pou ganny fer, kot ou pou tann fizi, ou pou tann bann keksoz ki pou pe fer tapaz, pou deranz en pti pe lekosistenm, ouswa tapaz lo bann zil, ouswa dan zalantour, parski Assomption i pros ek Aldabra, e nou konnen ki sansibilite ki annan lo sa bann zil. Nou tre konsyan sansibilite nou bann teritwar, zot bann lekosistenm ki egziste. E alors, okenn legzersis ki ganny fer, swa ki pou servi bann zarm ou bann lezot zouti, nou fer li dan en landrwa ki apropriye e ki pou napa en lefe direkteman lo lanvironnman ou bann lezot zannimo maren ki dan sa rezyon. Osi, lo sa laliny, nou konnen ki annan sa proze lotel ki sipoze fer Assomption, en lot size kontrovers. E nou konnen ki sa bann envestiser koumsa ki pe envestir dan sa proze, normalman zot swazir bann landrwa lwen, bann landrwa koumsa, akoz zot bezwen trankilite, zot bezwen privacy. E nou konnen ki baz gard lakot i annan son bann sistenm sirveyans, i pe vin ek sirveyans osi. Eski bann antreprener dan sa proze lotel, zot in eksprim okenn konsern konsernan sa proze gard lakot la ki gouvernman pe met bokou lanfaz lo la, i pe menm dir ki i pe agrandi li pandan partisipasyon son bann pei zanmi? Eski i annan okenn konsern ki'n vini? Dabor, sa bann envestiser, zot ti konnen ler zot ti vin fer zot lotel anba gouvernman avan, ki sa baz gard lakot ti deza la. OK? E zot deza konnen pour dir sa i la, alor i pa en problenm pour zot, akoz zot in fer konmansman lotel. Dezyenmman, konversasyon ki mwan mon'n annan resaman, gouvernman in annan resaman avek zot, pour zot, i pa en keksoz ki fatig zot, annefe, zot konsider sa en keksoz byen, akoz zot osi ganny sa proteksyon. Parey ou konnen, parey in dir, annou pa bliye ki ler avan bann bato ti kapab annan zarm lo la, ti annan en gran problenm piracy. Ti annan bann Seselwa, peser Seselwa ti ganny anmenn Somali, ti annan touris ki ti ganny kidnape. So pour zot, zot war sa konman aktyelman keksoz ki pou benefisye zot, yeah. Zournalis zournal The People, Chantal Ghislain, ti osi profite pour demann Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, leklersisman lo alegasyon konmkwa i annan perpetrators ki'n pas devan TRNUC ki'n ganny reentegre dan larme. I annan bann kek parol deor pe deroule, ki i annan bann perpetrators ki ti bann zofisye militer, ki zot ti'n arete dan militer, zot ti ganny nonmen konman perpetrators, and ki la ozordi zot in ganny reinstate dan militer, and zot pe mars ek zarm. Eski sa i vre? Non, sa i pa korek. Zanmen nou'n reinstate okenn sa bann dimoun. E sa konferans lapres pou size enn nou bann prosen progranm News Extra. Fer pri internet desann pa permet lezot lakonpannyen parey Starlink antre dan sa sekter, e ki lenpak sa pou annan an term koleksyon reveni avek bann lakonpannyen dan sa sekter, i parmi bann size prensipal ki'n ganny diskite dan bidze Lotorite ki Regilariz Kominikasyon. Lasanble in ozordi bomaten aprouv bidze sa lotorite pour en sonm 14 milyon 687 mil roupi. Ler i ti pe reponn en kestyon lo larantre Starlink dan biznes internet isi, Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki responsab Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ti dir ki dan marse lib, larantre Starlink i ava ede anmenn konpetisyon dan sa sekter e fer desann pri internet. I osi dir ki i ava ede pour fasilit fer biznes dan pei. At the end of the day, apre ki nou'n konsider tou bann eleman, mon pa pou dir en monopoli ki ganny kree par sa bann lakonpannyen, me zot pe act within zot mandate lalwa, e zot pe act komersyalman parey zot devret ete, me zot devret osi konpran, e devret osi konpran pour dir komersyalman, nou pa kapab ferm nou lespas nimerik e practice en sistenm proteksyonis, akoz nou'n buy in dan bann lagreman enternasyonal. Me pli enportan, i rol gouvernman pour toultan rod bann fason pour anmenn meyer servis pour sitwayen. Nou le improve the ease of doing business. Me en konponan enportan ease of doing business se konektivite. E se pour sa rezon ki nou annan negosyasyon avek Starlink. Now, nou'n zwenn avek konpannyen telekom, zot pa form par polisi gouvernman, kan gouvernman i deside al ver en lagreman avek okenn lot antite pour vin Sesel. E Starlink i annan son model pour li. Sa ki mwan mon kapab konfirm ek ou, dan meeting ki nou'n gannyen ek Starlink, se ki Starlink pa pe rod okenn konsesyon VAT, i pa pe rod okenn konsesyon taks, i pa pe rod okenn konsesyon ki fason, li i dir ou i annan son servis, ou le aste son servis, ou le buy into son servis, i pare pour donn ou son servis, la son pri. E prezan ou konpannyen telekom, si ou santi pour dir son pri i ba, then ou osi fer desann sa ki pour ou. Akoz ou ki annan volim, pa li. Me si ou le acquire volim over a short time, e ou le gard ou pri parey, ou le reste rizid avek ou model ki ou annan, then mon pa krwar i fer sans komersyal pour ou reste dan sa pozisyon. So sa i bann kestyon ki nou'n konsidere. Sef Egzekitif Lotorite ki Regilariz Kominikasyon, Wilvin Jean, i dir larantre Starlink dan sa sekter i pou vin avek serten kondisyon pour protez bann lakonpannyen lokal e ede anmenn reveni dan pei. Pour sa license ki nou'n antre an diskisyon avek zot, se ki premye keksoz, Starlink must be incorporated Sesel. Ou pa kapab pe operate aletranze, e prezan Sesel, li pa pe ganny nanryen in terms of tax, et cetera. So, ler ou incorporate Starlink Seychelles, savedir la prezan ou pe operate dan nou ziridiksyon, savedir zot entitled pour zot kapab pey zot corporate tax, zot pey zot license fees, zis parey bann lezot telcos, cable, Intel avek Airtel, ok? E dezyenm, sa i bann barriers ki nou'n met an plas, se ki nou pa oule ki zot antre avek bann pri ki sitan bon marse, ki nou apel sa, zot pou fer li par en predatory pricing, ki pou fors bann lezot konpetiter pour zot kapab compete avek zot. So, de la ki nou fer, nou pran en tariff pre-approval. Setadir, tou bann pri ki zot pou donn nou, se nou SCRA ki pou bezwen approve sa bann pri. Se pa zot ki pou determinen pour dir nou pe vin donn tan. Sa ankor avek lebi pour protez bann lakonpannyen telekominikasyon isi. Tou dimoun i annan en level playing field. Size mank sinyal internet, par egzanp, lo Praslin, ti en lot size ki ti ganny aborde. Msye Jean i dir zot pe fer en letid lo sa problenm ki osi kouver La Digue. Me antretan, zot pe ankouraz bann lakonpannyen telekominikasyon pour partaz bann striktir ki'n ganny enstale, tel konman bann poto ki transmet sinyal pour ede rezoud sa sitiasyon. Sesel i annan en defi lo kote teren, nou topografi i very undulated, e sa kalite teren ki nou annan, i fer li annan bokou bann blind spot, parey zot pe dir, in terms of coverage. E i pou pratikman enposib pour kapab met en kantite tower partou. I annan bann lenpak lanvironnmantal e osi i annan en kou finansyel ki asosye avek sa. Lo son par, Vis Prezidan Pillay i dir dan sa lemonn kot teknolozi pe evolye, i pa akseptab ki bann sitiasyon mank sinyal i kontinyen dan plizyer rezyon, menm lo Mahé, kan i annan lezot nouvo lakonpannyen ki kapab vin avek en solisyon. I dir ki alor esansyel ki nou permet lezot lakonpannyen ki annan sa teknolozi antre pour fer sa lenvestisman si nou anvi bouz pli devan. Si ou ganny ou en player ki li pa bezwen, teren pa en problenm pour li, tan mye. So, vwala ki nou bezwen rod, toultan rod loportinite. E sa ki mon bezwen fer kler. Pour Sesel going forward, konektivite pou ekstrememan enportan. Nou le ankouraz aktivite ekonomik, ou le bann dimoun vin work holiday Sesel. Be ou bezwen kapab donn li en konektivite ki permet li fer son travay ki ti pou fer dan son pei Sesel. Ou le fer telemedicine, par egzanp. Kot AI ki ede pour fer ou bann test. E ozordi i annan AI based lekipman ultrasound ki best in the world, ki nou kapab anmennen Sesel. Me pour nou anmenn li, fodre nou kree kondisyon pour annan konektivite. Se sa ki nou bezwen drive towards ozordi. Se sa ki nou pe demann sipor Lasanble Nasyonal pour sa Bidze. Alafen sesyon, Lasanble ti aprouv Bidze Lotorite Regilatwar Kominikasyon pour en sonm 14 milyon 687 mil roupi. Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, NISTI, in ganny son bidze pour li konmans son travay konman en lenstiti, apre ki ladministrasyon avan ti met li anba Minister Ledikasyon, me pa konman en lenstiti. Tou manm US ki ti prezan in vot an faver sa bidze e tou manm LDS in vot kont. En bidze 6.26 milyon roupi ki Vis Prezidan Pillay i dir i pour NISTI konmans son travay ki i annan pour fer. I deza annan bann travay ki'n fini konmanse an relasyon avek bann diskisyon. E nou pe plan pour annan en premye Innovation Fair disi la par lafen Zen. Bidze pour NISTI i 6.26 milyon roupi. Ladan son main component sa bidze se son wages and salaries, akoz sa ki gouvernman in deside pour fer, se set up son striktir e son kad administratif avan. E prezan vwar ki mannyer avek sa kad administratif nou kordin bann lezot laspe resours pour anmenn tou sa bann resours ansanm pour fer marse sa lenstiti. Anba son office expenses, Mr Chairman, i annan 216 mil roupi. E sa bann office expenses i plito relate avek bann liniform, official gifts, adverts and donation. I pa en sonm konsiderab, me lentansyon i se ki pou annan office expenses pli larz once NISTI pran son lofis ki sipoze al ladan. Mon bezwen met lo rikord Lasanble ki dan diskisyon pour rod rent pour NISTI, ankor enn fwa, desizyon ki gouvernman in pran, se ki kot i annan en landlord ki pe demann nou en rent ki egzorbitan, nou pa pe pran sa landrwa. Pa zis akoz nou bezwen landrwa ki nou bezwen pey en pri per square meter ki pour nou, nou war i pa fer sans. Departman Zesyon Risk e Dezas pe ekspekte annan en pli bon sant kordinasyon letan i annan en dezas. Sa departman i annan en bidze 50 milyon 923 mil roupi ki 16 manm US in vot pour, personn pa'n vot kont e 14 manm LDS pa'n vote. En konponan sa bidze i kouver en sant nasyonal reaksyon dirzans ki Vis Prezidan Pillay i dir ti napa dan sa dernyen 5 an. Anba progranm 3, National Emergency Response Centre, fodre note, Mr Chairman, ki ti napa en coordination centre pandan sa dernyen 5 an an relasyon avek repons lo dezas. Sa ki'n arive avek larantre nouvo ladministrasyon, sa sant in reganny entrodwir e en striktir kordinasyon in reganny entrodwir pour manage e kordin bann sitiasyon dezas. Lafason ki ti pe ganny fer avan, se atraver en group WhatsApp ki nou'n santi pour dir sa i pa lafason adekwat pour deal avek sitiasyon dezas. Alors, nou'n retablir en sistenm kordinasyon ki pli kler, pli transparan e pli efektiv pour deal avek bann problenm dezas. Nou kapab konstate ki pandan levennman gro lapli pandan sa dernyen lannen, pandan lafen lannen, nou pa'n ganny soule, nou'n kapab kontrol e mitigate bann sitiasyon dezas par zefor kordinasyon ki DRMD in mete. Anba sa vot National Emergency Response Centre, i annan 37.7 milyon roupi. I annan 2.4 milyon roupi ki al ver son wages and salaries. 656 mil roupi ki al ver son office expenses e 85 mil roupi ki al ver son transportation and travel cost. Pour maintenance and repairs, i annan 1.6 milyon roupi, enkli anba sa vot i annan other machinery and equipment. Si nou'n pas lo sa bout semen ki al ver landfill, DRMD in travay pros avek LWMA pour fer met bann camera e osi improve lefikasite otour sekirite, otour bann diferan landrwa ki neseser ganny fer. Sa rezon i akoz nou santi pour dir, in terms of kordinasyon e sipor, nou bezwen ed lezot lazans osi pour mentenir en o nivo kontrol. Byento pou annan en lazans pour soulazman lapovrete pour adres bann sitiasyon ki annan pour fer avek problenm lapovrete. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze pour Departman Soulazman Lapovrete pour en sonm 9 milyon roupi. Letan prezant sa bidze, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti repas lo bann desizyon gouvernman ki viz ver sa bi, tel ki larzan pour paran ki anmenn zot zanfan veye, STC card, pri bis redwir e 13yenm mwan saler plen. Sekreter Zeneral pour Soulazman Lapovrete, Alvin Lawrence, i dir ki atraver lenformasyon ki zot annan e ki zot pou ranmase, i a permet sa departman pran aksyon pour soulaz bann sitiasyon ki kree lapovrete. Sa de travay i pa kapab ganny fer separeman. I bezwen ganny fer kot a kot ek kanmarad. Akoz ler nou pe koz lapovrete, e se sa ki nou servi sa mo kalite lavi, se kalite lavi dimoun ki nou pe gete. Se dinyite sa dimoun ki enportan. E si son landrwa reste i pa apropriye, byensir nou kapab rod en ta rezon, rod en ta leksplikasyon, me i en problenm ki bezwen ganny tackle urgently. Akoz i pou malad, i pou al lopital, resours pou bezwen ganny mete, sa dimoun i pa pou vin prodiktiv, lanplwa pou ganny afekte, son zanfan ki sipoze dan en kad ase konfortab pour li al lekol, pour li aprann, i pa pou aprann byen, i pou afekte son lavenir, lalis i kapab long. Sa ki mon pe esey dir, i tous tou konponan lavi endividi, e i afekte kalite lavi en dimoun, e i afekte kalite lavi ki en pep i zwir ansanm. Se sa rezon akoz sa de travay i bezwen ganny fer anmenmtan ek kanmarad. E i bezwen ganny fer kot son bout ledikasyon osi i vin avek. Kot en dimoun, non selman nou kapab vwar mwayen pour ed li, par egzanp pour son lakaz, me kot li osi la i bezwen konmans aprann e pran responsabilite ki mannyer i pou mentenir e soutenir son landrwa. Si nou kapab ed sa dimoun ek son lakaz, par egzanp, i redwir presyon ki sa dimoun i kapab trouv li demen pe vin met son non lo lalis kot gouvernman pour li ganny en lakaz. E sa ki mon pe dir zot se bann fe ki'n deza arive dan lepase. Kot nou'n kapab ed en dimoun, entervenir, edik li anmenmtan, e sa i tir en presyon lo en lot bor ki permet bann ki vreman bezwen dan sa lot domenn ganny asiste. Ozordi apremidi, Lasanble in osi aprouv bidze pour Board Tourizm Sesel pour en sonm 67 milyon 207 mil roupi, kot 17 manm in vot pour e 14 pa'n vote. Nou kontinyen avek nouvel. Forum global lo latransparans e lesanz lenformasyon konsernan taks in tir Sesel lo lalis bann pei ki pa korpere avek zot dan sa domenn. Sesel in aprezan sorti lo sa ki zot apel lalis nwar e bouz lo lalis gri. Sa nouvo devlopman pe ganny persevwar konman lendikasyon ki Sesel pe fer en travay bokou pli byen pour partaz lenformasyon lo taks avek lezot pei ler zot ganny demande pour fer li. An 2020, Sesel ti ganny klasifye konman en pei ki pe zeneralman travay an konformite avek lekspektasyon enternasyonal, e la lotorite i dir ki avek sa nouvo rapor, Sesel pou nepli tonm dan kategori avek not. Konsey Lerop i ekspekte zwenn byento pour revwar pozisyon Sesel. Minis pour Finans in dir ki sa amelyorasyon i montre ki Sesel pe zwenn standar enternasyonal e pe amelyor son repitasyon konman en sant finansyel responsab e ki korpere. Nou pou al lo en nouvel spor aprezan. Dan volleyball, pour 30yenm edisyon sanpyona klib sanpyon Losean Endyen, KVB, Zone 7, ozordi kot Olympic House, Roche Caiman, bann lekip in ganny en lide ki zot bann oponan staz group ki zot pou fer fas avek. Dan sa levennman, bann reprezantan sa 25 lekip ti osi prezan sorti kot tou le sis pei partisipan, Maurice, La Réunion, Mayotte, Madagascar, Comores ek Sesel. An tou, 14 lekip zonm, zot ti ganny separe dan kat poul, e vi ki bann fanm pou annan trwa lekip an mwens ki bann zonm, zot, zot in ganny separe dan trwa poul. E plis detay sa levennman, zot a kapab swiv apre dan nouvel spor. I nek an Desanm ki platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, pou rekonnet bann meyer volonter dan diferan kategori. Sa seremoni ki fer toulezan, i rekonnet lenportans ki CEPS i mete anver volontarya. Nouvo sa lannen i piblik. Peryod nominasyon pour bann volonter dan trwa diferan kategori pou konmans an Zen a Out. Fodre ki en volonter i par lao 12 an e lorganizasyon ki zot afilye avek i anrezistre avek biro rezistrar pour plis ki 2 an. Parey avek bann lannen presedan, i annan trwa kategori dimoun ki kalifye. Premyerman, i en volonter lo li menm, kot i kapab ganny nominen, e se li ki pou vin the CEPS Ambassador. Me sa en volonter li, i bezwen en volonter ki dan en lasosyasyon akredite avek CEPS. Dezyenm, se en lasosyasyon ki anrezistre avek CEPS. Alors, sa lasosyasyon i kapab pe nomin son lekor, oubyen i kapab pe ganny nominen par lezot lasosyasyon. E la i pou ganny sans ganny nominen pour best lasosyasyon, meyer lasosyasyon. E trwazyenm kategori ki nou'n azoute sa lannen, se ki nou'n obzerve ki an deor nou platform, i annan bokou plis lasosyasyon, e osi byen ki bann volonter ki pa neseserman dan lasosyasyon afilye avek CEPS. Alors, nou pe donn piblik loportinite pour vot pour en volonter ki zot in idantifye konman en dimoun ki aktiv, en dimoun ki'n fer bokou kontribisyon, e ki'n sanz lavi bokou dimoun, ki'n fer lenpak. Pandan sa peryod letan ki bann dimoun i annan pour nomin bann kandida, zot bezwen soumet zot bann form, portre, video, ensi ki levidans travay ki sa endividi in fer. Sa pou dan sa peryod Zen ziska Out. Piblik pou kapab pran form nominasyon kot biro CEPS. Sef Egzekitif CEPS in fer resorti ki pour lemoman zot annan anviron 80 lasosyasyon ki anrezistre avek zot. Seremoni pour onor meyer volonter CEPS, lasosyasyon e swa piblik pou fer an Desanm. I annan en propozisyon pour entrodwir en lalwa ki a fasilit akse bann dimoun ki servi wheelchair. De ki sa lalwa i ganny aprouve, tou lorganizasyon piblik ouswa prive pou bezwen donn akse pour dimoun ki servi wheelchair. Sa lanons in ganny fer pandan selebrasyon pour Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun ki servi wheelchair. Sa lazournen i tonm le 1 Mars. Selman en pti group bann dimoun ki servi wheelchair ki ti swiv sa seremoni ki lasosyasyon Ramp Up Rise Up in organize. Chairman sa lasosyasyon, Christine Winslow, in fer resorti ki depi lasosyasyon in formen 2023, zot annan anviron en ventenn manm. I azoute ki kantite dimoun ki servi wheelchair in vin pli aktiv. Going to school, business studies, going shopping, they were always just at home. They're a lot more confident, I think, because they know they have a backing and a voice now, whereas before it was a little bit of a taboo, if you can call it that, and people were just, you know, they had to stay at home, also because of accessibility that was lacking. But definitely people are coming out, all ages, all different sizes, shapes, forms. It's been positive. Madanm Winslow i dir ki an se ki konsern bann ranp ki'n mete pour bann dimoun ki servi wheelchair ganny akse avek bann landrwa piblik, en kantite in ganny fer, me touzour annan travay pour fer. What's really going to help is the Office of the First Lady is helping us to create the NAP, which is a National Accessibility Action Plan for Seychelles, which we do not have. That's been lacking for years. We're going to be getting that presented to Cabinet and approved. Once that is approved, then it will be mandatory for everybody, public and private, to ensure that there's disabled parking, that you have a ramp. At the moment, without that law and that NAP, people are still going to find a shortcut, but I am very hopeful that there are big changes coming, good changes. Alesha Serafine, ki en manm sa lasosyasyon, pe servi wheelchair depi ki i ti annan 7 an. Dan son lentervansyon, i ti koz lo son leksperyans. Mon ganny cerebral palsy, so i fer mwan difisil pour mwan debout, pour mwan marse. Ou'n servi wheelchair depi laz 7 an, ki mannyer sa parkour lavi in arive, in pase? I pa'n en parkour ki fasil, in vreman difisil. From letan mon konmans lekol, bann peron, nou bezwen kit laklas anba, manrmay i fristre, me selman zot konpran apre. Me selman mon'n determinen dan mon ledikasyon, mon'n toultan anvi pouse menm pour mwan aprann plis. Apre mon'n sorti premye dan national exam, dan P6. Apre la, from there, segonder osi, mon'n kontinyen menm. Mon'n pas mon bann legzamen GCSE. Malerezman, akoz nou bann lenstitisyon ledikasyon napa accessibility, so mon pa'n kapab kontinyen mon ledikasyon. Selman i pa pou dir in terminen, mon'n kapab fer en pe computing lo mon menm. Apre, Mr Waive, kot Sentinel Security ti apros mwan, i dir mwan i annan en job pour mwan, la menm la mon'n konmans travay, mon ti annan 18 an. La mon'n fer 3 an kot li, apre mon'n bezwen arete due to mon medical issues. Apre mon'n la kot lakour menm. Until last year, avek lentrodiksyon Se Mobility, sa transpor ki annan ramp, la in pli fasil pour mwan retourn lekol, la mon pe lekol kot Sidol, Mont Fleuri. Wi, avek led Madanm Winslow osi, Ramp Up Rise Up, nou'n kapab koz avek direkter Sidol pour met bann ramps kot bann laklas, so i pli fasil pour mwan antre. Well, mon vreman kontan mon ganny sa power wheelchair, electric wheelchair, akoz i fasilit mwan lavi, vreman. Mon kapab mouvmante, mon kapab kwi mon manze, mon kapab deplase mon menm, antre dan mon bis mon menm, mon ale, mon pa bezwen manmi pour pous mwan, letan mon al fer mon pti shopping, mon pran mon pti basket, mon pouse, mon ale. Lontan mon ti manmi bezwen pous wheelchair, anmenmtan pous trolley tou, ti difisil, be la mon ale mon menm. Mon al kot zanmi, mon al kot fanmir. So, in donn mwan en sans of plis lendepandans. Lo kote Departman Lafanmir ek Egalite, Marco Gerry i dir ki zot pe fer kantite sansibilizasyon pour dimoun avek serten dezabilite kapab ganny akse avek bann landrwa piblik, parey avek lasosyasyon. E osi annan bann bout kot bann dimoun, bann ka endividi ki vin kot nou, kekfwa ki zot bezwen sipor e led, par zot lakour, zot lasanmber pour fer li vin disabled friendly, sa bann bout koumsa, nou antre avek bann lezot minister konsernen, parey gouvernman lokal, ki regard sa bout Home Repair Scheme, ouswa bann lezot minister li menm ki annan sa manda pour ankadre sa bann group dimoun pour fer sir ki zot byennet i ganny amelyore li menm. Partisipan dan sa rankont ti fer resorti ki dimoun pa realize ki laplipar bann ki servi wheelchair i kapab fer tou son keksoz li menm, ziska ler zot trouv zot dan en tel sitiasyon. Premyer Dam Véronique Herminie i mazin letan i ti deranz son ponnyen. And although I am right-handed, I cried myself to sleep on a couple of occasions when my fingers and my wrist refused to cooperate. I had a steel plate inserted and required 6 months of occupational therapy after surgery to get it moving correctly, while I suffered through my husband tying my hair in a ponytail, in a crooked ponytail, by the way, and struggling to pull up the zipper of my dress. So I understand more than you will ever know. Tou bann partner konsernen i dir ki zot pe travay ansanm pour elev standar e kalite lavi bann dimoun ki annan en dezabilite. Lions Club Seychelles, akonpannyen par gouverner distrik Lion Club ki reprezant Kenya, Letiopi ek Sesel, ti rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Sebastien Pillay apremidi. Sa rankont ki ti fer kot biro Vis Prezidan ti konsantre lo fason pour ranforsi kolaborasyon ant gouvernman ek Lions Club pour fer avanse bann linisyativ devlopman kominoter atraver Sesel. Pandan sa diskisyon, bann manm Lions Club ti fer resorti bann proze kle ki'n fer pandan sa detrwa mwan ki'n pase. Sa bann linisyativ i enkli bann progranm sansibilizasyon kominoter, bann aktivite relye avek lasante e sipor pour bann group vilnerab dan lasosyete. Gouverner distrik Lions Club District ki reprezant Kenya, parey mon'n dir, Letiopi ek Sesel, Simon Njoroge, e Prezidan Melvin Jones, Fellows Lions pour Sesel, i donn plis detay. Nou konmans nou lannen depi 2025 Zilyet ziska 2026 Zen. So nou'n deza, nou'n fini, like, from my club, nou'n fini fer almost 20 projects. And from the Lions Club, zot in fer ta proze pour fer vision screening, pour Els Foundation, an kolaborasyon avek bann lezot NGOs osi. Zot in fer Africa Educates Her. Apre, dan Women's Lions Club osi, zot in fer ta screening, zot in fer ta proze anviron environment dan Praslin, Mahé avek partou Sesel. So nou pou kontinyen fer sa, and hopefully nou pou kapab restart old projects, parey sa kidney screening ki nou ti fer partou Sesel avek 25 000 dimoun, which was previously done up to 2019. Apre bann lezot proze osi, nou'n diskite avek Vice President ki nou pou sey outreach the youth to empower them, pour inspire zot pour vin bon sitwayen Seselwa. The invitation by the VP today was trying to bring more partnership in what we do. Remember that we have a problem with our youth, and we had to talk about our youth, what they are engaged in. How can we bring a program of youth from Kenya and youth from Seychelles to come together and work together for a better youth and a better society? The second thing that we talked about is we have a program called the Quest. The Quest program is where we train our young students in the primary school and the teachers for also discipline, of course, self-understanding, and of course, how to live with your society. That thing that we have discussed is about our health, the vision issues, where we need more reading glasses, screening our children, screening the older generation, and see how best that when they are screened, how we can do the operations for the kids is for free, how we can give more reading glasses for free, and also how we can tackle diabetes, because it's a problem in the society. Fourthly, is that what we really wanted today is to open up the Lions and the government, that how can they come together and work together in various programs. Nou alafen nou bilten nouvel pour tanto. Nouvel spor dan ankor en pti moman avek Henrico, ki a swiv par Meteo. E lo SBC 2, pa oubliye, zot kapab swiv News Extra apartir 9 er. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm. Bonswar.